Aw bukuk share khakyao bin swijak na aw phaging ka ang tini nok nok khnaruana. Salsa nukya khe tongme nono tag bahai tongnai nung bai salai. Nung bai tongfru saimia okok no afru nono muitu manane am sikma kamun hne. Nono khatangai tongoi sikgurui ingana hne. Salsa nukya khe tongme nono. Hamjakmani bolla hamjakman manma tui. Mayani bolla maya manma tui. Sui singsani borok no phunu kamu. Sengkuni hamjakma Kothoma no. Salsa nukya khe tongme nono. Habai no kha tongsak ani khawani kok thaisa phano gmai thanggala. Bebak paisugya sak no tongai. Salsa ni khawa ani mungoi hamjakma phayana. Ani mungoi mokolni mukti kalayana. Afro nung ano samumana musungana. Aw tomun norok khana tongsak anke please like and share khaidi. They subscribe khanya tapodi.